Na thua lo cu. Mu liang, mu liang. Ni tui lo, ni tui lo. A zuktu, a zuktu, a zuktu hming kha ngan mang le. Thuthannak, thuthan tu ka pakhat neu um lai cun. Cun thucah thiam. Tabang ka caan com neu hong ri sim mai na. Tabang hang man tawk dun liang lo hang ngai. Cia bang maw, tawk dun hai kum hi lai khat tawk dun. Song am te ning rung deuh. Cia man, thucah hiam te om le kho na. Thucah hiam caan khai hong a sing ko cun thuthannak thawn. Cia mi te bin liang fang in, khualam ai in ha. Cia na in vek in a pu in song in ha, na sing ko na. Tabang cia in thek dun hang khawm in. Tabang amen. Tu ah, member pa in, tabang amen. Ruat tu han, tabang amen. Na, pakhat salen ha sing ko. Ta cu tu zan tu, thucah dun na. 57. Ning Peter. Thucah dun hiam om le sing ko, cia mi caan hmang le sing na, ai su su khai le. Kai thu ning san riang ko. Nga mi tlang ai kin rel hak te long tan tu zan ah a thu kan tu ti le. A thu khong bung sing ah cia mi kin thu hak a vek sen ko in 258 ti maw. Tam ngai ngai sing cia mi le. Keimah nau Van Bawi hmin ah, thai ti pakua ta, ti ta lo na te a hmang dan khai, tiang tiang pei in ti kha, kin rel leh tu, mel in kin rel ah, ti ta, mel sung ah hat tu le ang song ta. Puat zo in ti na kha mel, mel a sik leh tu te ni lai, tia song ngan leh tu, ngan leh tu ni, ti kin ngah hnak ti za i, A petu te ning vek sen, Uma Pa Pathian a let a sawm a zan ka suah an ka tham seh. Amen. He kin pen la kai tu kim kim la, khualam ai nu le pa te, ang i le ka hmui fu kin pe ka kin mangah kin hak sawm i, kin ma hmui fu sawm i, ti hin kan liam. Cun, tunzan an tu sakhi lau ak zawk in thang a piak tu barang i sing le, mah kuar te na, zinglam tu kon dun ngai ka kin har tu hang, le man le fang, naute thawn liang le hma ne khuaval na tung tu khom tu, khua do tung tu khom tu, tin khek dun tu liang na sing le, hai kum, Iowa Des Moines an cang i ing ti khan in cang in khan liam ko ni hai kum ah ti bang hiam ngan hmang le duh sal i sing le a kawi lo lo cu ning sung i ko. Ngan te kin ko ti le hai kum ah, cang le in tawk le a sing ti in khan liam i cang ngai ang. Kan ngai kha tan lo, kan tun ha, tawh hnak lo, hang ma in cia. Zan et pon in tlin lo ma in ngai thiam tu le, palai pon in rel ngawn ang maw? Cia lo hang tu kin fian le lo, fang a san a fian ku tu lai. A hmasa bik ah, lam in hiti vekin lam in hruaitu kan Pathian hmin thangṭha ko seh. Amen. Minung nih kan tawlrel i a hlawhtling tak tu kan Pathian si. Hallelujah. Amen. Tuzan tiang ah kan nuam zet. Hlawhtlin lonak, tlamtlin lonak in tek lam in tam zet ding. Kan ti thei lomi tampi um ding. Sihmanhsehla tuni tiangah hiti tiang ih kan ṭhen, in ṭhen tak cu kan Pathian si ruangah hin hmailam kan tikcu caan a kal tuni kan thil ngaimi zan kan ngaimi te hin Pathian hnenah kan ap lo. Cun a hleice in tui ṭum ah hin inntek pawl ih bang le inntek pawl ih cem lawlaw hi in rak si. Nanmah pawl ih nan tangka, nan sumsaw, nan thazaang cemmi parah tla hin Pathian nih lo thluasuah hai seh, timi hi neta bik ka sim ve tu. Cun hmaikum lamah tla hi siseh, kum hnih veikhat kan tawh ding si ruangah a nuamtertu ding hi kanmah si. A nuam lo ih tuah deitu ding hi kanmah kan si. Curuangah hin a nuamnak ding le nuam lonak ding hi nangmah keimah parah tla ṭuanvo um ruangah hin himi te hi keimah ih tuah dingmi si timi ṭuanvo tete hi tuni ah kan ti vekin hmailam ah kan tuah ding lo dingah hin malte ka lo sim ve tu. Cun inntek lam in hi a hleice in inntek lam pawl parah hin lungawi thu hinah Oklahoma City ummi lo com pawl kom ka bawm in maw, ka sim ve tumi cu ziangah tile inntek timi hi thil ol ai si lo. Sumsaw an rak suah, vok pakhat in pek lawng si lo, an thazaang le an neih zongza tu electric bill in sin thok, a ziang zongza ti bill ihsin thok hi double tuk in a cem ding. Cu lawng si lo, an thazaang kan si, an min innsungsang in an mai tuahmi vek rori in a zing a zan ah hin in rak tawlrel pinak par hin inntek par ah hin lungawinak tampi ka nei. Curuangah hin hi vek inntek ṭha tla hi hmailam caan ah hin tampi kan ṭul vivo timi hi hiti vekin zohsan tlak, ziangah tile zohṭhim tlak inntek an sinak hi ka lo than ve cu. Cun mitu kan ti vekin mino tete kan si. Tui caan ah hin, a caan caan ah hin, hmailam ah hin, hinakin minung in kan tam vivo timi thu hi tu kan feh vekin tuni ka lungawi zetmi cu ziangah tile meeting kan tuah tla hi nazi 12 le minit 10 kan ti, pathum cekcia kan feh thei. Himi tla hi ṭhansonak pakhat si. Curuangah hin hmailam ah hin hi vek tete, time kan tuahmi, himi plan kan tuahmi tete, himi schedule kan tuahmi tete hi zohman nih hin el siang lo te hmailam ah tla hi kan thlun thei vivo lai kan thinlung ah hin ruahnak nei ding. Cun atu ah cun a neta biknak ah kan zate kan kut kan beng pei. 2014 kum lo com pawl kom ih dawngpui in ṭheh taktu Pathian hnenah lungawi thusimnak kan zate kan kut kan beng pei. Neng maw? Khrihfa lo lek khuavang bia ai sur kom lo. Khrihfa lo lek kini man kai Pathian thu laman tem neng ning ca hiam na. Ma o pamai lo lek i ning ning tam so ni hang. Kin tu a ben zo se hang. Nai nai kin min sunak le kin na sanak mo hai zo ka kan kin tu hei nu tam ba tho la lai hang ni. Ning tu pamai ning neu tho te tau hang ning i manin. Siani huma ning ca hiam na tu de la sermon na kin ka mang. I pakhat ning ca hiam na zai bi pui beri ni hang. Kin lo com fa neu neu te, biakinn lamah kin fa te kin fangin mi luah hna ti ma seh ti he thupui ngan ning ca hiam. Mi biakinn ah, a biakinn lamah kawl fangin nau lian hmun ca hmang i biakinn he maw? Nau lian hmun ca i hmang a cia, pulpit ru maw ka kai zel. Cia a hiam hiam ah mi mai te ka lam sa zel. Ti bang he ka biakinn lamah he. Ina pui ei, kin lo com fate, min kin fate, kin luah sa ma seh. Pathian thu deuh ah khawm dan kha zir a sing. Khawm ca ni khaw kin fate kin thu le thiam tlang a sing khaw. Kin fate he min a um dan zum tu seh. Pathian tihzah. Hallelujah. Papa Sangrul, Sunceu pa ur rauh. Papa Sangrul he a ur rauh man in ni 23 thla 10, 2014 ni ah Falam sizung ah dah i a kiltute rel dan ah tun bang dinhmun fangtu zeicamtu i ni ti iang dun thu kin rel i, ciaman hmundang ramdang ai te in khai sawngen hnak in in bawm tu ṭen i Pastor Van Bawi, Locom Baptist Church. Bawipa Pa Pathian, Pa Pathian, tikah na hming sunglawi hram seh. Bawipa Pa Pathian, na hming na thangṭhat tlang ing. Bawipa Pa Pathian, tung Bawipa Pa Pathian, tlawngkai ni zan, ni nga zan in thawn. Tunzan zan a bau hnak zan tinah Pa Pathian cak le cak na ngai kin khawltu Bawipa Pa Pathian na hmun ah a hnak thu na rel ing. U le nau za mithmai zal neu le lungawi neu ah kin tawk roi tlang duntu kha Bawipa nangmah i si kin ang hai thawl. Pa Pathian na hming thangṭhatnak um tu seh. Pakhat le pakhat kin it dun hnak khautu am am seh. Bawipa Pathian pakhat le pakhat kin it dun hnak Bawipa khautu am am seh. Hmun khat ai lung khat le vai khua le ram khat kin nak ter tu lai hnak te hmuahhmuah kai tu seh. Thin khat lung khat ai Bawipa ke kin khan kin sual tu lai hnak ah Pa Pathian na kong hoi hnak nangmah na ring ing. Minung te tu a khuakhan tu men mai. Bawipa Pathian a khim ruai tu tu nangmah i si. Bawipa Pa Pathian kin tumtahnak hmuahhmuah ka kin ling sa i si. Bawipa Pathian a thawn tun zan a bau tian kin kin khawl man Bawipa kin ang i. Pa Pathian cia le ke lo in tun zan caan ah Bawipa minung te leilung vum ah Bawipa ur le vangsia le harsa hnak laksawng in Bawipa nang ai na kin khuakhan hnak cia ai bangin Bawipa Pathian malai lamah khua lamah Bawipa Pa Pathian nih na mipa Sunceu pa ur rauh ngai din za ing. Kinte Bawipa zei khai peben hnak le hnem thiam hnak le Bawipa kinte di thiam hnak pakhat khom lai. A nun hnak tu Bawipa na kut song ah i Pa Pathian nangmah lo rinsan tu dang nei lo ing. Nangmah lo thangphat tu le na an hal tu ṭio na fapa ai bang pan lungawi le ang ne vai Bawipa na hmun hleng tu hnak sawn kin dai hnak e Pa Pathian. Bawipa Pa Pathian a thi hnak na kai tu seh, a hai ho so a kai tu seh. Pa Pathian lungawi le ang ne nangmah thangphat tu ai bangin te le fate a fingkhawl tu te hmuahhmuah song a kai tu seh. Pa Pathian nu le pa ai kin lung fang in lungleng in hivai dam te ing a ur rauh ti kin sa fang kai kin lung kin leng i nu le pa kin lum sek sa fang Bawipa lungleng in kin hivai de. Bawipa Pathian khua lam a sik tu te le fate pawl um a kai tu seh. Nangmah mi ngai Bawipa Pa Pathian lungngam hna a ngah tu hna. Pa Pai urrauhnak a ngahnak kai. Nangmah pai urrauhnak a neihnak kai tu seh. Pa Pathian, nangmah hmun ah sawn a ngen sa i, nangmah hmun lam ah lungngamhnak neu ai a tuar thiam tuhnak kai. A kilkhawl tu te vum ah ka Bawipa, nang in lungngamhnak lo pe tu hram law. Bawipa Pathian, cia le ki lo in, thlan hla lam ah khuapui te hmuah tawk dun ai, kinmah khua le kinmah inn le kinmah ram te na tum tu liang lo i hang. Bawipa Pathian, a tlung a feh hmun ah, Pa Pathian, nang in na ko hlim hnia lo thup tu lai. Harsa le vansak accident lak sawng in kai Bawipa, nang in lo ruat tu in hram lai. Kin om hmun tu, kin khua, kin inn hleng kin ah, cang nela kin hleng tu lai hnak Bawipa, na kut sawng ah na ap tlang in Bawipa Pathian, nang ko pi lo hram law. Bawipa Pathian, nangmah lo rinsan tu dang nei lo i, a mawng tu pawl kai tu seh, a to tu te kai tu seh, mawtaw sawng ah Bawipa dam neu ai ka to ai. Pa Pathian, nang a kong hoi tu zian zo ai, a inn hleng kin ah Bawipa, nang in kong lo hoi tu hram law. A tang lai tu te tu Bawipa, a ngai tu le Bawipa Pathian, a thlir tu tu men mai hang ing. Bawipa Pathian, tunai nuam ngai ai kin om tlang bangin, 2016 ah kai tu seh, thih le hlau le ur le siavanhnak lo sawng kin lo luat in, 2016 sawng ah, 2016 kum ah, lungawi le ang ding ah kin tawk tu tu sa hnak ka Bawipa, na sawng na tlang in, Pa Pathian, ziangmi hmuahhmuah kin ruai tu tu nangmah i si. Thlan hla lam ai a tlung tu lai hnak te kai tu seh, 2016 ah kin tum tan hnak bang ai a khim ruai tu tu nangmah i si. Tu zan caan ah he hmuah na fate he hmuah ai, na hmun ah na zawt le na ngen tlang hnak, Pa Pathian, nang ah pha bel ai kin sang sa tu dai. Nunau tu Bawipa Jesuh Khrih hmin na kut sawng ah in sawn ai Pa Pathian. Amen. Yu nei nei pa motor bon lai tak. Hi a motor dah hmun khan. A motor in. Tu hampa vai hnak. Hampa vai hnak cet pui. Tu a motor hlipam hna. And between each floor, each floor is gonna be a separate heating and cooling zone. He installed fiberglass insulation. That'll also help him deaden the sound between the floors. With all the insulation in place, it's time for the blue board. This arrived today. A thil em hnak hmun song. Here in the backyard, a lot of the work has been on a retaining wall, and that work's been done by our mason, Mark McCullough. Now, this retaining wall was started a couple weeks ago. He tu nei nei nu ti in khel lam. Atu Boy Boys bicycle. America nak he kol thiang phar ora nei pah he. Samṭawk kungte khai om pah. Pakap kungte khai. Good morning. Hey, maute, san pa khala ukin tlo. Nani te he. Ayo. Mi tu apa tu? Na, di kita sa tu ngai ko kita ngai la ulu. Nani. Nani nu beuh. Hetan kha. I zai tu ve i ti li he. Rong suang pai li ha. He American tu he to khai bel beuh neu neu a suang. To khai tin suang de, he khai ti dah hmun. Heng te he ling hem tung a ri ngai ve hung na. Iye. He cha sai khut. He cha cha te nge kho he tu yi khe. Ti suang de. He rel tu cha mi to dat na. Te kha san neu pia cha cha sa suak kut tok khai sia. Tuna ni pa he zai tu bal sa khol di bang. A sadah hmun kuang pui he. A khe hmun. Mithi kuang vuah li fangin. He he rong pai hmun in kha ni ha. Min ta mi ṭer hiam hang tu he. I yaih ruai lek la yaih ria si. He tu he a rong suang hmun i hang he 40 hang he. He ta rong suang de he. He kin rong suang hmun he. Mau e mer tu le cha fang ling tu hlul hlau se cha hmu tu ve se. Sam khat tu mo ni na. He tu unu theu sa tu tu yang ve a sung ni mau. He san hler hang he ti. Tin san hler he mei ling lo le hang he. Kin the bang rong suang. He mei ling a chang sek hang he. He meiling. Mau ca hang phit phai kio. Bazar kai hmun. Sunday school. Sunday school. Khawm duh khawm. Lo khawm ap rai lo. Lau ma. Ni lo tu, to, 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 he cham. Ni lo tu. Ni lo tu. To ri, to ri, to ri, thang ve. To tu ri, nang, nang mala, arre, um ri a. Oi, he mi minung tu. Tuah khel ngal bar ti cang a. Ai, he nang ai hak rut nang kho, ai tu, ai tu. Pek sang te. TV song atu sabun na. Pom, pom, di kan sa. Nang pa cu ka ngai, nang pa ca ngai aw, tu nia tu pa le ka kin lik don kin ti bang de. Ti um khalai kuat ong. Ca, Bawite heng fang ca lam piak de pa ne khulam ah. Aman patin hau ha tu. Ui, lam piak. Ca, ji ci, Bawite heng a ca, ji. Ji mu, dia nga, kai bang sau cia na. Sau cia na, le cia. Ji mu, tu, ji mu. Pai long le, lai. Lam sawm tu fang ka ca. Cu ti nai, masak tu na ca, masak ca. Pai na pa mi lo. Iya. Masak le. Lam sawm tu ya, kho. Ahi, ti tu, a thu han leu ten pa kin sapi lai lam sawm. Si te mai sang mala tam ke tu. Ni tu, lo ko le lo ko lang le ya, ruas, ruas hang lo. Bong le ta, a lan, hang kui ta lep lo, he ta me le. Than ta. Ti. A lan ti lo ni lai pun tu than ta. Kawl pun cu a lan ti. Lai pun than ta. Ni le bok ai ti hang rit lai maw? Kuma le kuala hang kan ti duh lai. A kua ong thang hang. Ai, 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 ai. Ya mi, ya tin sung kai ta ta ai le lu le sai. Mu hi u la ma. Nang hang te mo mai. Pong tu liang lai. Rong a ka kin hu le nang le pong thil ngal la. Hetu pakhat ta. Hranglan fa Ukpui. Upa kawlh te nau ta ber. Mexican lam an kin tlawn tur ta i. A nu le pa fa i. Hetu Lallawmsang nupui. Kin mau sung a mi. Ya, sung pa maw? Sui Ling pa maw? Ya, sung pa. Sui pa. Sui Ling pa. Sui pa. Unau Sinbawi, a piang hnak tete, zungah lungthil, ekin thuan thu. A hnak tete, ai suka zawn tu lo ti hna. Zong yam le kho zong tu se le, ku tu se. Ker ma se. Tam khat le ku tu se le, ker. Ti pe tu sa. Thu te ko men, pong le lo ren ko ai, la te, la te, men mo hnuai. Ka cia mi ko cia sa, cia kan ka sa. Kai. Cia tu khan dung. Khan dung. Tu bai ber ham tu ja. Ko la pakhat cia la. He ka he pan hang kin thiang kuk pui tu. Sang te in song sui te te o mo o nai nai ko na. Keimah fa ve la hung ti tu. Keimah fa ve la tu keimah na kin khol du tu fang. Hiang tu, hana tu papa ni na. Esther tu cher pi te ko i la ko ba da ko te o. Esther kin paisa ke ngai che biak in le ting a om lo che u ko te la u kin zau te. A khong lo pai se ma. Ha? Khong lo. Lama nai nai nau a ha khat nang i chaning zor a sa da. Ila. Che, Esther to om lo ha ko te kin tha te lo biak in thil le kom e te fang so ing om lo ha che che pui le ko pa ta tun te ko te fang a. Ala, ala, kya, ya in kin kui fanga Esther. Ni na kin tim mo ha to mo to ha. Biak mun the thalai pa to cia khua kin hua to lam tha pui ba to lai lo sing ai cia. A hmasa berin ti bang ai u le nau tlang za, khawpui u le nau tlang. Ko dun thacan thacan song ba kin petu. A sa kin Pa Pathian hming kan thang tu seh. Amen. A kul hlei thau ri. Ram hla zoi saram kau pui rak lak song in. Ram hla rau ai cia ruat hnak ruat hnak. U le nau it hnak. He mi he ti ang tawk dun tu he. It hnak um lo um lo se lai. Yang tawk dun tu tu lo. Lam hla pui koi tu li ka harsa ngai. Ning sum le pai te khai tam ngai ning bau ai cia. Hita in tek lam in tu cia in tek in caning um men ma le cia zei tekin bo lo cia. Ram lam hla ro i cia kawi va cia nin zan nin zai ro. Cia he he. U le nau i bun hnak khawpui u le nau tlangza i sing ti lam hnak i le. Ti bangin, ti bangin ruat thiam hnak, ning ruat thiam hnak he hmai lam caan he tu si lei. Zom ze ti pan pe vivo in, feh tu hlo hlo tlang khai he, sawm dun ve ti sing. Tun he tun caan ah, nin hai zal niu niu, rinsan tlang ngai ngai. Tun mah mi tun le hnam, yang rinsan tlang niu niu cai tun hai, tun hai ning tun si ngai. Ya, to tun kha caan pha. Ai kho ti he, ai sing. Tun caan ah he pa, he pa, pa, te ning pa, tun hang te ca. India ram in ca, miphun i hnak, mak sawmkhat, mak khua le ram, mak khua le mi i hnak ai ca. Ruat ten caw ai. Kum pi tan, kum pi tan le le mua ca, ca. Kin thi tha te khai kin pil lo ai. Ti a ngai ruat hnak, ruat thiam hnak, khawpui rualpui it hnak, te le fate it hnak, man a kawi hnak bung khai he, Pa Pu Thang Aung bung khai he, ang hnak tam ngai nei ti khai he, a rel in thiam. Zei kha se lei, lam hla pui a kawitu te pawl, kin ma he Oklahoma i umtu he, in khawpui te pawl cia, a pong, a pong, kin a ri ti khai he ning rel thiam tu cuang lo, cia. Rawlhak thu khai he, kin rawlhak khai he ca rel thiam tu cuang lo ti ang pawl ning le ca le kha se le ca lo kin ngai thiam tui le. Ca, hmailam caan ah khai ti hai kin sam, kin sam hnak niu te pawl khai tu seh. Kin bawm dun kin hnak niu khai tu seh. Sam hnak bawm bawm dun tu, ang hnak bawm ang pui dun tu. He, kin mah, kin mah kin per bo i ti niu he ruat langin hmailam khai tu seh ti bangin lai a bawn la, la puah thiam le puah hnak bangin Zei, leilung um zei thilri kha nei na pui hlah in khaw. Na pui, Jesuh i nei man milian, milian, milian ber ing tin la puahtu pai puah hnak bangin. Cami niu he kin thinlung sawng um tlang ai, a pakhat hnak rori in Pathian he hi tlang a sing ti hnak niu he ca ning ca i hiam. Cun kemi lam in tang, vak tu khual lam in tang kha thucah hiam hnak niu um tu ang na. Na dang dang ten khai kha. Cang khat a sim kha. Thil tawi ti le maw? Dun liang, ai suak midang um lian lo cia. Cang he lo ding cang tu le midang. U le nau lam ding ngal lo cia. Midang uat dun dun ko cang he. Khua te a tak pui um lo i thawk hnak te. Ding hnak te khai. A ling hiam te khai i zaw te cia rel le cia ti te dun i si kho cia le cia cia ti i kho cia ti i kho ti re dun ko. Cia he cia ning ca he. Midang um lo. Unau tlang rori pakhat he ning rel hiam. Ti chung. Kha. Kin a ngai cia, pa puai kin kin den ha cia. Tung i lo, tung i lo, ning men lam te lo, tung i lo. Ca. Tung puram son tung te vai ko ca kam mai rau ca. Isi tu re, isi tu re, jam tu re, hai rau re, dun rai re ang. Na hmel sia kha bon tu re, rai tam khat ne. Kuan ngal la na wai, pa ta si. Ha. Khua liang ngaw ni. He tu mai te, he tu mai. He tu. Pa Nun Lian te in rongai tem tiang Mexican te tlung tuang ma an vai na nak. Ka tung te kar kai hang i. Koi nun rang, koi nu ta. Ca zo lo maw? Pana hmet kul lo tiang nge, na kul lo tiang si. Kul lo lam lam. Oh, tun zan hei. Tun zan. Cun timi cu record hmet lo puin pong record hmet lo pe. I lo tu. Ngal ngau ve. A phone number tu. Ama tu lungkhim kek pah tu. In maw? Zan 12 tu a hleng tu ai. Lam a zan 12 le thai zan. Song tau tu na ti bang lo ne. Indiana tin 12 tu lai. Tlawngkai te ding ngam lo ca kanan tuat ve ka them na. Thai zan ka them a ding tu lai na sing ko re pa. Na in phone maw he? Na in phone. Zing lam pat me. Bel hre ko bam heng tu. Tlawm lai, tlawm lai tu maw deuh pan deuh la. Tu tu. Lang ding maw i tu le. Apartment tu he lam ai. Apartment he si kholi maw si he lam lai o. Kei mai lin apartment. Kon zong kha mai apartment. Ila sung ngam te um. A sung ngam ta pha apartment tu le che zong ngai na. Phe tu lai la. Yeah. He lam lai sau phe. Ami chu rei, rei tuk zo. Thukam pakhat sem kha sik, sik ma. Mai ya kha ma. Sik zau ma ding tu. Ha? Sik zau ma. Ling sik hla pan bang apa? Mai ya kha ma te khin ma tu. I hla e, mai ya kha ma khan pe lai. Ah. I la wa mi re. August 3 anti. Thukam pakhat tu kon bang a dai. Don thong a. Don thong a. Don thong a.